himself to die for men's offense. Oh, unexampled love, love nowhere to be found more than divine. Hail Jesus, your name shall be the copious matter of our song. Henceforth and never shall our harp your praise forget, nor from your Father praise disjoin. I see Peter, the vicar of Christ, full sight of him in heaven with no restraint. He comes vested all in white, pure as his mind. His face is veiled, yet to my fancied sight, love, goodness, and sweetness shine. So there is no face with more delight, he says. It was by faith that the Israelites walked the Red Sea as easy as on dry land. It was by faith that the walls of Jericho fell down as people walked around them for 7 days. This is the faith we profess. And as I ponder about what Peter says, this is what I say. Yeah, ke tumelo yo re phelang, ke tumelo yo re bulelang, ke tumelo yo nna le wena re abelanang. Ruri wa khona khoshi ya dikhoshi, a tšea leswiswi a le phara ka lesedi, ka seatla sa gagwe sa bogoši a di aroganyetša ka bobedi. Wa tlala lesedi lefaseng, wa ba botse, wa kgahliša bo ka lerata dilo, ke kgoši ya dikgoši. Faith and deeds are like born from the womb of creation. One without the other is like life without a soul. It is lifeless, it likes bones encased in a tomb. Ba le hlogonolo ke ba boletsa ba tlo tšea lefase ya makabelo ya bone. Ba le hlogonolo ke ba gaogedi gobane ba tlo gaogela. Ba le hlogonolo ke ba dira khutšo gobane ba tlo bitšwa bana ba Modimo. I say this not for reiteration, but to put emphasis on the word already spoken. I